Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson V11 süpürgenizin başlığındaki tornavidanın nasıl çıkarılacağını adım adım anlatacağım. İlk olarak, ihtiyacınız olan aletleri gözden geçirelim. Bir tornavida setine ihtiyacınız olacak. Genellikle Phillips başlı tornavidaları içerir. Ayrıca, temizlik için bir fırça ve biraz alkol de faydalı olacaktır. Şimdi başlayalım. İlk olarak, süpürgenizin başlığını dikkatlice yerinden çıkarın. Bunu yaptıktan sonra, tornavidanın yerini görebilmek için başlığı ters çevirin. Tornavida genellikle başlığın arka kısmında yer alır ve görünür bir vida ile sabitlenmiştir. Tornavidayı çıkarmadan önce, başlığın alt kısmındaki kir ve tozları temizlemek iyi bir fikirdir. Temizlemeden önce, elektrikli süpürgenizi kesinlikle kapattığınızdan emin olun. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu sayede süpürgenizi bizim uzman ekibimize ulaştırabilirsiniz. Şimdi tornavidanın üzerindeki vidayı çıkarmaya geçelim. Tornavida ile vidayı saat yönünde çevirerek çıkarın. Vidayı çıkardıktan sonra, tornavidayı başlıktan dikkatlice çekin. Tornavida çıkarıldıktan sonra, başlığın iç kısmını inceleyebilirsiniz. Eğer burada kir veya tıkanıklık varsa, fırça ve alkolle temizleyin. Süpürgenizin performansını artıracaktır. Başlığı temizledikten sonra, tornavidayı tekrar yerine takmaya hazırız. Tornavidayı yerine yerleştirin ve vidayı saat yönünün tersine çevirerek sıkıştırın. Vidayı sıkıca yerine oturttuktan sonra, başlığınızı tekrar süpürgenize takın. Bu işlemden sonra süpürgenizin performansında bir iyileşme hissetmelisiniz. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu hizmet, süpürgenizin ne kadar mal olacağına dair bir fikir edinmenizi sağlar. Ayrıca, telefon yok, seyahat yok diyerek işlemlerimizi kolaylaştırıyoruz. İşlemlerimizi evinizin konforunda yapıyoruz. Eğer bu işlemler sırasında herhangi bir sorun yaşarsanız, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Expert ekiplerimiz, Dyson V11 süpürgenizin tüm sorunlarını hızlı ve etkili bir şekilde çözebilir. Son olarak, başlığını başarıyla çıkardığınız için tebrikler. Artık süpürgenizi daha iyi bir performans ile kullanabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.